yma heddiw yn Porth Neigl, sy'n, wel, Hell's Mouth yn Saesneg. A dwi yma efo Brett, sy'n chwarae teg iddo, di cynnig I fi ddod I pysgota ar y môr. Dwi'n rioed mewn pysgota ar y môr o blaen. Dwi wedi sgota mewn llyn bach yn ganol Powys, ond di ddim yn rhywun beth eich di. So, dwi'n edrych ymlaen, dwi'n really excited, mae'r cwch yn edrych yn dda. Edrych yn, neith I ddim syddo, gobeithio. So, dwi'n really excited, am barod I fynd on, so, let's go. Awe. Happy days. Pwy ydych chi a beth chi'n neud? Brett enw fi. Dwi'n, fel ti'n weld, dwi'n pysgotwr. Ac yn dros gear dwi'n cadw ffesan, sy'n un o'r starts loch Llio. So mae hwn yn cadw fi brysur dros gear. Wedyn cadw rhyw faint o defaid adra. Beth ydych chi'n meddwl sy'n dda am weithio yn Gwynedd? O'i gymaru a llefydd eraill? Fedrwch chi gweithio tu allan, mwy na ddim byd arall. Lle braf I fyw. Mae'n well na trefydd ei. A wedyn, os fedrwch chi ffeindio rhywbeth I noed yma, I gweithio, I talu cyflog. Lle gorau yn y byd I fyw yn llygad fi. Dros hwnna, pwli. Oh, Mae'n edrych yn hawdd. Ne, wel ti'n neud edrych yn hawdd, dweud. Hei. O, fel na ti'n bwri efo? Jesus. Na ni? Helo. Cranky crank. Chi'n meddwl fod pobl ifanc yng Ngwynedd ag fel arall yn neud y mwyaf o beth sgyn nhw yma yng Ngwynedd? Dwi ddim yn meddwl ma nhw. Mae technology di cymryd drosodd efo bob dim. Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n 7 oed, ac o'n i'n pysgota ar y niso fan'na. Bob dydd trwy ha, a dwi'n mynd heibio gerig yma efo cwch bob dydd bron iawn. Ac wyt ti'n weld neb yn pysgota ddim mwy. Ti jyst ddim yn weld neb allan yn pysgota, maen nhw'n gyd. So, os ti'n cerdded trwy dre, maen nhw'n gyd yn fel hyn, chwarae efo ffons, bob munud, isio gafo nhw ar. Ond, dinosaur ydw I, dyna fedio. Ond, maen nhw'n colli mor gymaint. Mae gen ti adar bob man yma, mae gen ti anafiliaid, mae gen ti pethau I weld, mae gen ti mor iawn chdi I gyd I pysgota, mae gen ti lle I deifio, mae yna clwbs deifio, mae yna un yn San, mae yna un yn Ynys Môn, mae yna ddigon i'n oed yma, ond dydy pobl ifanc jyst ddim yn oed o, a dwi ddim yn deall pam. Diolch yn fawr iawn am bopeth, Brett. Wedi, dwi wedi mwynhau, do, diolch yn fawr iawn. Da iawn. Do. So, o ti wedi dysgu rhywbeth? Do, wel, mae hyn yn dangos bod fi'n dysgu rhywbeth yn ni. Super am ddau neu 3 diwrnod yn gyda'n byd. Ie, gwych. Pysgod fresh syth am o. O, dim byd gwell. Dim byd gwell. Dim byd gwell. Na, mae siŵr na I. Wel ti eto rhywbryd ar y slein. Diolch yn fawr iawn eto. Diolch. Diolch. Diolch I chdi de.